sœurs en Christ, j'ai trouvé. Mes frères en Christ, Jésus m'a donné mes frères. J'ai trouvé, alléluia. Famille véritable que nous avons. That's the truly family that we have. Est-ce que c'est la vérité? Amen. La famille chrétienne. The Christian family. Nous avons des familles. We have families. Nous avons des grands frères. We have elder brothers. Nous avons des parents. We have relatives. Mais s'ils ne sont pas dans le message de l'heure, if they not belong to the message of the hour, notre relation se limitera sur la terre. Our relationship is limited on the earth. S'ils ont reçu Jésus-Christ dans leur cœur, but if they receive Jesus Christ into their heart, et qu'ils sont nés de nouveau, and they are born again, nous nous retrouvons avec eux de l'autre côté. We will find with them from the other side. Amen. Amen. Soyez encore bénis ce matin. Be blessed again this morning. Je ne pensais pas que vous devez être à l'église suite à la Amen. Grande pluie. I didn't think you shall be in the church according to the green break. Vraiment, je me posais la question si les gens vont venir. I was questioning myself if people gonna come. Alors j'étais très très étonné de voir que les gens sont à l'église. I was very astonished to see people at the church. Alors vous avez bravé, n'est-ce pas, la peur de la pluie. Therefore, you brave the fear of the rain. Et je vous suis reconnaissant. And I'm thankful to you. Que cela ne soit pas fait quand le pasteur est là. Let it not be only when the pastor is around. Même si je ne suis pas là. Even if I'm not there. Aimez votre église. Love your church. N'abandonnez pas votre assemblée. Do not abandon your assembly. Aimez la parole. And like the word. Et Dieu vous bénira pour ça. And God will bless you for that. Vous devez être des colonnes. You shall be pylons. Du plein évangile. Of the full gospel. Soutenir les causes. Support their causes. Dans le bien. In good. Et dans le mal. And in bad. Ayez tellement un grand cet amour pour vos frères. Have such a great love for your brothers. Pour vos sœurs. For your sisters. Au point que rien ne peut nous séparer. To the point nothing can separate us. Amen. Amen. Si tu vois ton frère en erreur. If you see your brother in mistake. Si tu vois ta sœur en erreur. If you see your sister in mistake. Ce n'est pas le fait de la condamner ou de le condamner qui va la changer. It's not the fact of condemning him or her to change her. Il faut faire un bon approche, une bonne approche. You must have a good approach. Et montrez-lui que le ciel est plus important que tout, important que toute autre chose. And show it to her that the heaven is more important. Et le prophète dit le monde s'y meurt à cause d'un peu de manque d'amour. The prophet said the world is dying because of a lack of love. Vraiment, il faut supporter les gens.
Truly, you must support people. Même dans nos familles. Even within our family. Tous les enfants ne sont pas les mêmes. All the children are not the same. Il y a les enfants qui vont comprendre les parents. Some are going to understand the parents. Les enfants qui suivront la voie des parents. Others will follow the parent path. Les autres vont suivre pendant un moment. Others will follow for a while. Et ils vont déraper. And they're gonna get around. Pour les ramener, c'est difficile. To bring them back is difficult. On peut même vous amener des choses que votre foi n'agrée pas. We can even bring you for things that your faith does not approve. Avec un peu d'amour, with a little love, on peut les gagner encore. We can win them over again. Ne les repoussez pas dans le monde. Do not repel them into the world. Mais attirez-les dans la parole. Do attract them into the world. Lorsque quelqu'un est dans un état de faiblesse, when someone stands in weakness, il est dans un trou, he is into a wall. Ne prenez pas le bâton pour aller lui faire encore mal. Do not take the staff to hurt him again. Toi, tu n'écoutes pas. You do not listen. Tu ne vis pas la parole. You do not live the word. Tu nous amènes des problèmes dans la maison. Keep bringing us trouble into the house. No. No. Amen. Amen. Prenez ce bon conseil. Take that good advice. Et gardez ça en vous. And keep it within you. S'il arrive qu'un jour je ne suis plus en vie, if it happened that today I'm no longer alive, dites en vous-même. Tell unto yourselves. Notre pasteur nous avait dit. Our pastor told us. Que l'amour doit dépasser les limites. Love must bypass all limits. Nous devons aimer au-delà de nos limites. Amen. We shall love behind our limits. Parce que seul l'amour divin, cause only divine love, nous amènera au ciel. Will take us to heaven. Ce n'est même pas la doctrine. It's not even the doctrine. Ce n'est même pas l'état légaliste. Not even the legalist state. C'est l'amour. It's love. Et vous pouvez gagner beaucoup de gens avec l'amour. You can win over many people with love. Je suis pas éternel. I'm not eternal. Il se peut que je vous dévance. Maybe I will go ahead of you. Il se peut que je serai parti bien avant. Maybe I will go well before you. Pour préparer une place pour tout le monde. To prepare a place for everybody. Quand vous reviendrez, vous trouverez qu'il y a quelqu'un, un guide, un révolutionniste qui est là pour vous recevoir. And when you come, you'll find a guide, a revolutionist to receive you. Ça peut être toi. It might be you. Ça peut être moi. It might be me. Et le message. But the message. La parole. The word. Jésus-Christ. Jesus Christ. Doit demeurer. Shall stay. Amen. Amen. Toutes choses passeront. Everything will go by. Mais Christ Jésus. But Christ Jesus. Ne passera pas. Will not pass. Et s'il est dans ton cœur. If it's in your heart. Tu ne passeras pas. You won't pass by also. Amen. Amen. Que l'Éternel vous bénisse. May the Lord bless you all. Alors, nous allons bénir les enfants. Therefore, we're going to bless children. Consacrer deux enfants. Qui sont ici, two children to consecrate, may the couple move forward. Et on va chanter quelque chose, Maman Vanessa avec les autres. Bring them down, bring them down, bring the little one to Jesus. J'aime beaucoup te voir quand tu joues la guitare, tu bouges les pieds comme ça. Bring them down. Alléluia. Bring them down. Oh, bring them down. Bring them down. Amen. Amen. Les enfants à Jésus. Amen. Le Et il faut chanter. Oh frère, il chante. Ok, nous allons prier. Merci beaucoup. C'est notre ancien concierge. It's our elder housekeeper. Et Dieu lui a donné de beaux enfants. And God gave him beautiful children. Ils sont comme leur maman. It's like their mother. Dites amen. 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 Nous allons les consacrer. We're gonna consecrate them. Micro.
Seigneur Dieu notre Père. Lord God our Father. Ton fils a pensé d'amener ses enfants devant toi. For bringing his children in front of you. Parce que l'une a 3 ans déjà. One already turned 3 years. C'est toi qui les as gardés dans le ventre de leur mère. You kept them in the womb of their mother. C'est toi qui les as protégés jusqu'à ce jour. You protect them until this day. Je vous les consacre à toi. I consacre them to you. L'avenir de ces enfants. Let the future of those children. Sous la main du Dieu tout-puissant. Be under the hand of the mighty God. Au nom de Jésus-Christ. And in the name of Jesus Christ. Le royaume des ténèbres. The kingdom of darkness. S'éloigne loin de ces enfants. Go away from those children. Et qu'ils soient protégés par toi. Let them be protected by you. Ô Dieu tout-puissant. Almighty God, ce couple ne manque de rien. Let the couple miss of nothing. Parce que tu leur as donné des enfants. God, you gave them children. Donne-leur aussi des moyens. Give them also the means pour élever ces enfants. To raise those children dans la crainte du Seigneur. In the fear of the Lord. Bénis les Seigneurs. Bless them, Lord. Protège ces bébés. Protect the baby. Son père et sa mère. The father and the mother. Qu'ils soient couverts. Let them be covered sous le sang de Jésus Christ. Under Jesus Christ's blood. Le grand rédempteur. The great redeemer. J'ai ainsi prié, Père. I so pray, Father. Le consacre. I consecrate them to you in Jesus Christ's name. Amen. Amen. Next, please. Grâce divine. C'est lié. Ça, c'est un enfant. Miracle. That's a miracle, baby. Allez, grâce divine. Divine grace. Un bébé miracle. It's a miracle, baby. Ça, c'est le Dieu de Mosé. That's the God of Moses. Amen. Amen. Oh, c'est pas bien. Tous les enfants miracles sont vraiment belles. Amen. Oh, joli. Amen. Ah, d'accord. Allez, attrapez-les là-bas. Papa, hein? D'accord. C'est un enfant miracle. It's a miracle child. Ils se sont mariés ici. They got married here. Mais la sœur ne concevait pas. The sister cannot conceive. Et alors, on a fait des examens. Therefore, we made all the check-ups. La médecine a dit que le frère ne peut pas avoir des enfants. And the medicine said the brother cannot conceive. Ils ont dit que tous les germes étaient détruits. They said all the germs got destroyed. Alors qu'ils venaient de se marier. Though he just got married. Alors ils sont venus à la maison. Though they came at home. Toujours dans ma terrasse là. Always on to my. Tous ceux qui ont eu les enfants, c'est toujours là-bas à la terrasse. Those who got the children on my. Alors maman lui a dit, je crois que c'est Chéri qui a dit ça. So honey, il said, va voir papa, c'est comme ça. C'est va voir father. Papa, il va prier pour vous. Go sit down, he's gonna pray for you. Et ils sont venus, le frère m'a amené les résultats. And the brother bring me all the. Et outcome. Nous avons prié. And we pray. Dieu nous a honorés. God honor us. Toutes les germes ont été rétablis. All the germs be restored. Je crois que les mamans qui sont dans la médecine connaissent qu'est-ce que ça veut dire. All the modern medicine knows. Alors, c'est le test de spermogramme. That spermogram test. Alors Dieu a restauré toutes choses. And God restored it. Et le Seigneur leur a donné ce beau, cette belle fille. And the Lord gave them that grâce cute divine. Divine grace. Alors nous allons bénir grâce divine. Now we're gonna bless her. Seigneur Jésus. Lord Jesus. C'est un enfant miracle. It's a miracle child. Et je viens le remettre à toi. And I come to commit to. Sois la protection de cet enfant. In the protection of the child. Tout au long de sa vie, Seigneur. During her life long. Que cet enfant soit sous l'ombre du Tout-Puissant. And the child be under the shadow of the Almighty. Et suis l'abri du Très-Haut. And hold the link of the Almighty. Je la bénis. I bless her. Je la consacre à toi. I consacre her to you. Bénis son père. I bless the father. Bénis sa mère. I bless her mother. Lorsque tu bénis, Seigneur. When you bless, Lord. Tu dois aussi pourvoir. You also pourvoir. Alors que ce couple, Seigneur. And bless the couple, Lord. Ne manque de rien. Make nothing. Que la main de Jésus Christ. The hand of Jesus soit Christ. Be upon et them. Élevez le Seigneur. Lift them, Lord. Attire l'argent. Attract money. Pour que cet enfant miracle, for that miracle puisse child, Seigneur être à l'aise. May be comfortable. Oh Dieu tout puissant. Almighty God. Je veux que ce couple, I want that couple, puisse encore avoir des enfants. May have children again. Je le consacre entre tes mains. I consacre pour la venue des nouveaux bébés. For the new coming. Tu es le Dieu tout puissant. You are the mighty oh, God. Ton serviteur. Honor your servant. Si tu as fait la première fois, if you did the tu first feras time, la deuxième fois. You do the second et tu continueras time, à le faire. And you will keep on doing. Exauce ma prière. Exauce my prayer. Au nom puissant de Jésus Christ. Of Jesus Christ. I bless them au nom de Jésus. In Jesus Christ's name. Amen. Amen. Merci grâce divine. Allez, thank papi. You, divine grace. Merci beaucoup que le Seigneur vous bénisse. And the Lord bless you.